gætikurra grís. Þetta Georg, litli bróði minn. Þetta mamma grís. Og þetta pabbi grís. Gurra grís. Ég heiti Gurra grís. Þetta Georg, litli bróði minn. Þetta mamma grís. Og þetta pabbi grís. Gurra grís. Þetta mamma grís. Og þetta pabbi grís. Gurra grís. Ég heiti Gurra grís. Þetta Georg, litli bróðirinn. Þetta mamma grís. Og þetta pabbi grís. Thank you.